Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Los invito a que vayan a mi canal para ver un contenido que les grabé sobre esta camioneta que hace ruido al arrancar. Esta camioneta hace como si el aro dentado no sirviera, pero hay muchos casos que ya me han pasado, tanto en el Ford, bueno, es la Ford, Ranger, Explorer, y este tipo de camionetas no me había tocado. En este modelo así de nuevo 2015 no me había tocado. La falla consiste, mm, es cualquier cosa. Me gustaría que fueran a ver el video para que se den cuenta de lo que puede hacer. Y no es nada que el aro que le dicen ustedes, lo hacen comprar el aro dentado, otro arranque y esas cosas, pero nada que ver. Es una cosa sencilla y fácil y rápido de arreglar. Para que vayan a verlo en mi canal.